Ti masakbayan ket agtultuloy iti baro, ken napno rikna apasamak. Kalpasan ti panagsilibrar ti kalaysa, sinurot da ni Lisa, ken inyawid da iti balay na. Sa diyay asinalubong ni Ana, agraman iti ayat, ken panangipateg. Ngem da pay dagiti palimed ken panubok amang ted iti ad-adu adrama. Papagayam, dito iti sumaruno, apaset titi masakbayan. Okay. Naday ti kayat mo. Awagan kalatan itinagan mo. Kumusta ti patong mo? Medyo nasakit pa eh. Iso asanak pa'y une ang makatrabaho iti unag ti balay. Kasta ka di. Bayam, tasyak pa'y lang ti agtrabaho dito'y balay. Adda pang barko, tapno sanak agtrabaho. Ison ti makamong agtrabaho. Sige, kaduan ka amang ipan iti gamit mo iti napilim a kwarto. Agyaman na ka, Ana. Nadalos to'y balay da. Katawan mo't katulong da. Miso nga ta ti agdaldalos. Kumusta ka nga iti kabarbaro a pagtaengam? Mayat! Impambar ko anasakit ti patong ko. Iso adon niya ak ijay. Ni Ana ti agluto ken agdalos. Aglabapay. Nasingpat nga rod no kasta. Ay, kaano nga'y apumanaw ti amana? Saan ko pa nga mo? Alangan aday ta ka ti inak damdamagan. Ay, sigurado nga ado akanayon to ti kwartam. No mapanan ije abroad ti kabarbaro nga imbilang mo, daddy. Mabalin ko to ti kanayon at dumawat ka ni mami iti kwarta. Dandanin madanon ti papan ko iti abroad. Sapay ko kakatunusan kayo nga agbati diti palay. Saan kung taabaybay ang dagiti anak tatom? Aglako ka kadi pa iti grocery nga yan ti trabaho. Saan ko man? Pawitan ka man iti kwarta nga aramatan nyo diti balay? Saan nga tangad adda matuo ka na? No agmay sak diti balay no awan ka? Agadan mo't dagiti ubing. Adagan ka dahit ha? Ang asinong itagdalos ka nagasikaso diti balay no agtrabaho ka pa eh. Kitaak, no kabailak nga isamira ti trabaho diti balay kan aglako iti grocery. Nasaysaya at matlaang nagtagibalay ka langan. Tapno saan ka amarigatan? Nung amin agtrabaho ka, masapula masapa ka asumrek. Kan maladaw ka pa nga agawi diti malam. Wanya, sumrek ka kadi ba iti pagtrabahoam ket adamot ti asawa mi di abroad? Saan ang tatang? Day tamot ti kayat na. Saan ka day amayat ti panang sugsug ko ken ka makiasawa kini Tom? Wen tatang. Idi damo, kwarta na laang ti kayat ko. Ngam gaputa mariknak ti panagayat kan dungo na kanyak. Inayat ko matan, tatang. Imipikto nga rod ken ka tay kunada a masursuro kan o ti ayat? Napanagnakak day tatang. Ngam, oray kasanumot ti panagayat mo iti may sa atao. Guraem, no saan anasaya at ken ka. Kas ko may iti ama ni Lisa. Kayat mo asawain. Tay sinang sangitam iday no di mo makita ket kaguram ita Pudno day tatatang. Manluloko day di at tao. Lisa, sa dino ka di ti pagadalam, inton makaturpos tayon iti senior high? May santo nga universidad ti pagadalan ta iti kabesera. Saan tayo na mapan iti syudad ta adayo? Ningatamat Ana. Ubing sa ni Ana. Ngam agpapada tayo nga agturpos. Sa balila ti section na. Nagulitak ngamin iti grade 1. Ta nalampayak ka no idi. Agpada tagayam ang nalampay idi ubing ta. Iso ang medyo naladawak mat ang nag-eskwela. Siguro, nasapa ang nag-eskwela ni Ana. Iso nga ubing ngam kadatang agturpos. Kasta nga ta? Nasapa nga ta nagadal? Di mo ka din nakita ti panakayanak na. Ijay pinapirmaan ti kaadalan tayo, apakalaglagipan na kano kada tayo amin.
ubing ni Ana ngam datayong agkakaadalan. Nakitak. Isutin na kaamuak nga ubing gayam nga miti siya. Manluloko ka pala dahil ako'y pinalitan. Ay, apaw. Hey. Una yan day tanga itsuram lakay. Agdiwar-diwar ka amagmagna. Ay, nagalas akitaan. Abay kumana sa kitaan. Madama ti salak, san kita diwer-diwer nga ibagbagam. Ay, inggaraw mo manan ti kinaartek mo. Oh. Nangalaam manan iti inggatang mo iti arak. Aya. Dahil ti baka kita iti laing ko. Iminuma kiti arak ajak naggastos. Intangat kulatan ti arak ka nagyan iti buti. Nalpas. Asino ayat ti aking balay iti kanangalaan iti intangad mo abuti ti arak. Ay kasanungay, no sabidong tilinaon ti butay. Di ka pa'y kat naustulan adi na oras. Apay kapoy, tasabidong tinumag. Kakaisuna na imas pa lang ti arak. Uminumakit din iti sabidong. Ala, ingkakat iturugan tapno mausawan ka. Saan ka apo manasyar nga agdiwer-diwer amag na. Taamangan no madalapos na ka ti aglabas alugan. Pati dito pa dagita aglabas alugan. Ay, apaw, nabartag ka atalagan, Ben. Ay, mapatid mo ayat tilandaw. Nagapgapwam ka di. Apay anala daw ka man na nasimangpet. Itaypay nga adda ni Ana. Nakaluto pa yan. Nasaya at no nakaluton ta mabisina kon mami. Napan kami nagpa-share ka ni Fe. Di ka kadi mabain ka ni Ana? Iso ti ad-adong agtrad-trabaho, idinto ta di mo pa'y tulungan. Ada kayo mo't mami. Kakaiso nang adda di ti sidadaan nagtrabaho. Kababain ka dagiti kabagyanda, no ni Ana laang ti makitkita dang agtrad-trabaho. Sika, nakasadsadot ka. Anya ngay numasadutak mo't nga rod mami. Iso ti agtrabaho, ta iso ti magagat. Hello, Dad. Imbag tayo mawag kayo. Ur-urayak ti awag yo. Kumusta kayo nita, anak? Nasingbot mo talaga din iti tamamarakin ka? Uwan mat, Dad. Simrat kami gaya man iti kolehyo. Nasaya at unay iha. Saan ka kadimat lang marigatan? Saan mat, Dad? Kumusta kayo mat dita? Nasaya atak dito, anak. Nagpauitak man iti kwartam. Adamat impawit ko a kwarta ni Tita Amara. Agyaman ak unay, Dad. Jay saan ko ang magasto nga ipaw itiyo? Urno nga, tapno addan to ka utak. Inton adda pagkasapulak. Saan mo mat nga imutan tabagim, anak? Oh, agadal ka na laywan. Saan ko matabaybay antibagik, Dad? Narawat ak tupay. Ngamdyo kaya't yagbali na dabyana. Alwada makanayon ti salon at mo iha. Sige, ta adda aramidan me. Bye. Love you, Dad. Bye. Marigata nak iti ipapaaramid ti profesor tayo iti pagadalan. Makapasadot. Kunak no siyak lang ti masadot kan marigatan. Patigayam si ka. When Lisa, intan sa laangan agpasyar. Jak ngamin amo di imbagan ni Sir nga aramidan tayo. Amangan no agungan. O sige, intan. Agkopyatan to kadagiti kaadalan tan masangot ta. Nagrigat met ngamin. Jak pa'y kat mawawatan di daddo maa subjects tayo. Agpadatan ano kasta. Makapasadot nga rod. Parparigatan talaang ti bagbagita. Intakid yaking joy. Mara, anya jay nadamag ko aso manursor ka no ni Lisa.
Nakita da kanu ijay parke nga oray-oras ti klase. Pudno ka di day tananang? Asino ti nakaibaga kada kayo? Ijay ka baranggayan tayo nga agisoro-soro-soro iti kinirog amane ijay parke, ijay kabisera. Kasta ka di. Bayan nyo, kasaok ni Lisa inton sumangpat. Ay, imbaglakit di tasaan nga agkaskasera ijay. Kasanon ngay no agkaskasera. Ay, saan mo amabantayan no mapan agsurusor nga uray iti rabi Ado ngamin nga agpaiso ti pagliwliwaan ije kabisera no iti rabii. Wen ay, imbag ka jay syuman mo tanasing pag. Di mo ka di makitkita ni Lisa ije pagadalan nyo, Ana? Sa bali ngamin nga departamento ti Ayanda. Sa bali mat kanyak tita. Kasta ka di. Kunak no makitkitam no kas di nga awan klasem. No awan klasik, mapanak ngamin ije library tita. Apay ka di? Diyan nga'y agnagan iti fe. Makitkitam ka di ma? Saan mat tita? Kanayon dan samat nga agkuykuyog adwa. Sa bali ngamin ti kursok. Idinto tamay-may sa ti kursuda adwa. Ay, sapay pasaray maladaw nga agawid ti loko nga ubing. Makit-kita mo ka di Dalisa kun fe dito'y pagadalan tayo? Sa bali mo't apasdak ti ayan ti departamento da. Ta sa bali mo't kadata. Apay ka di. Damdamagan ngamin ni Tita Mara no makit-kita ka no. Numagna kami kadagiti kaadalan tayo iti parke. Kat makitak mat idakan ni Fejay. Apay nga ija parke. Dandanin to pa'y awan oras ko ang mapan ija parke tado ti homeworks. Jakman amo kadakwada. Namin ano ang nakita mi ida ijay. Sayang ti pinagbayad da no di na igaad ti agadal. Jay lagpas-pasyar tin into naranda. Si kamat dayta, Eddie. Imay kamat dito parke? Naira na lang ang nagnak ditoy. Agawidak nga minin. Naggapuak dya pagadalan. Kanayon kayon samat ditoy. Saan mat Naira na lang mat. Kaduam ka din ni Lisa? Ape ajak makita. Saan mo nasapulan ni Lisa? Adak lang arudan dito Agsarsarita tapay. Si kamat, Eddie. Imay ka ma dito parke? Naira na lang alimmabasak ditoy. Naggapuak dya pagadalan. Lukas ta, saan ka pa'y ngarod nga agawin? Tagpasyar tayo pa'y. Ladingitak. Namada nasisitang aramidak. Agawidak pa'y. O sige, panawan kayon. Tay bingay ko nga anak ko, yawat mon atad da pangaramatak. Bingay ti anya tatang. Diyak maawatan ti bagbagayo. Amok anapan ka nag-withdraw itimpaw iti asawam? Saan nyo nga ibagbaga day tabingay? Nagmadi adenggan. Ikan kayo, ngam saan abingay? No di kat parabor ang naggapukan ni Tom. Isumot lang nga isaw. Bingay ken parabor, pariho. Imbaglakit din na panunot ka nga impaasawa kin ni Tom. Deyo man sa kasauday tatatang. Diyak kayat alukon ni Tom, tanasingpat kanyak. Saan akas iti ama ni Lisa? Amok nga mintimang kilatis iti tao. Iso sa anak ang nagkamalay. Saan ka day? Pimanawan ni Eddie. Ay, kunak no kadwata nga agpasyar dito parke. Pimanaw mat jay loko. Itay adda ka pala ijay CR. Kunak nagsarsarita kami. Husto mat nga imay ka. Nagtaor-lakit din day nga Eddie. Nagasat lakit di ti makatuluyan na. Siyak ko mat, ti kagasat na. Uray mapukaw ko ti amin. Basta matagikwak day jay anataar. Kaya't mo asawan? Uray mapukaw na? No lakat, matagikwam day jay nga Eddie? Masigurado ka kasta ka mat. Di ka makalibak.
Ta idi pay laeng apagpampantasyaam ni Eddie. Saan ka di? Nasaya ata si Mang Patkan si Kalisa. Yagyugit din ti bingay ko, mami. Amok, anapan kayo ng irwar iti kwarta. Apay nagpada kayo ka ni Lolo nga ibagayo nga adabi ngayo. Nagbanugan ni Tom Dayjay. Saan kat atap no pagbibingayan tayo. Di mo ko na nabukuda, mami. Diyak kaya't titunada ti saom si Kalisa. Kablaaw kada kayo amin amang tartaraybay iti daytoy, anay sang sangayan a podcast episode dito YouTube, maysa anawnig a panangadal, ken panang padasmanen iti maysa kadagiti kalendaryo, a drama iti radyo. A nagmarka iti rikna, ken panunot dagiti adu, a pamilya nga Ilocano. Daytoy ti masakbayan, maysa asarita a nagtaud iti pamadayaw ti DZWT-5 agato sa 40. Maysa a balitok na istasyon anang TED kanya tayo iti adu, asarming ti biyag. Iti daytoy a podcast, saan tayo laeng adenggen ti sarsarita, no di ket risaten tayo ti tunggal tignay, tunggal balikas, ken tunggal rik na dagiti karakter, tapno maawatan tayo ti pudno, akay papanan ti supapak ti dakas a kababalin. Wenno ti pagtinagan ti karma iti biyag ti tao. Isaga na ti bagiyo para iti sangagasut ken tallupulo, a minuto a panagbanyaga iti uneg, ti maysa a pamilya amang sangsango, kadagiti karit ti panawen, ekonomiya, ken moralidad. Rugyan tayo iti rugi, kalpasan ti maysa a naragsak a selebrasyon ti kasar idiyay probinsya. Daytoy iti rugi ti drama. Maysa a panawen at tiranyag ti ragsak ket nang rugin a masukatan, iti linaaw ti inaldaw a panagbiag. Ni Lisa ti balasang Damara ken Tom, ket inyawida iti balayda. Ada maysa a kapaset ditoy anasken a paliwen tayo. Ti panagpasangbay ni Ana. Ni Ana ket saan laing a maysa a nasingpat nga estudyante. No di ket isu ti ima ken saka, ni Mara bayat nga adati asawana ani Tom, iti balasiw taaw, akas maysa asiman. Kita inyo ti kinapakumbaba ni Ana, uray na sakit ti patong nagapu iti panagtrabaho. Ket sa Ana lata a mamingmingan, ti ayat na at tumultulong. Daytoy ti maysa a moral anchor, ditoy a drama. Ti kinasisingpat iti tanga ti rigat. Bayat adaldenggen tayo daytoy a paset, mapanunot tayo. Kasano ti agbalin a maysa nga, Ana, iti maysa a pamilya. Isuket maysa a simbolo ti kinatapat. Ngem iti linaon daytoy a domestic a biyag, adadagiti liday ken danag ni Mara. Ti kinasubeg ni Lisa wenno ti mabalin a pagbanagan ti panagadal na. Idiyay kabisera ket maysa a dakkel a saludsod. Innayaden nyo adenggen ti boses ni Mara, marig niya tiyo kadi ti panunot ti maysa nga asawa nga OFW? Ti kinawaya-waya ti maysa abalay ket addan meti ti sakripisyo. Bayat ti panagdalos da Ana, ti tunggal kuskos ti unek ti balay ket addan, meti ti sarsarita may papa ni tinamnama para iti masakbayan. Mapanunot yo met kadi ti kasta unay aregta ni Ana. Uray no ibaga ni Mara, abaybay Ana paylaeng ti trabaho, tanasakit ti patong na, ni Ana ket saan asumuko. Daytoy ti maysa, apakakitaan ti values na Ilocano. Ti panagbiag iti uneg, ti balay. Ti sabali a tao, ket saan na, a makita a maysa, apakabigbigan. No di ket maysa agundaway, amang ipakita iti panagyaman. Kasta tayo kadi kadagiti tattao at tumultulong kaniya tayo. No di talaengen ket adun ti maadal tayo, iti karakter ni Ana. Iso ket maysa nga estudyante, nyem saan na alalaysayan ti manual at trabaho. Daytoy ti maysa, abanag arumbeng at tultuladen dagiti agtutuboy ta a panawen.
Iturong tayo miti panunot tayo iti maysa a karakter, asaan a mabalin aliwliwayan. Ni Ben. Ni Ben ket maysa amang ipakpakita iti maysa a nakaro a sakit ti kagimongan. Ti Bartek. Denggenyo ti panagbiag ni Ben, bayat ti panagdiwur-diwurona nga agmagmagna. Adamay sa a comedy factor ditoy, niem no paliwen a naimbag. Ada ti kastaunay a trahediya. Ti kwarta a naggapo iti pagbanogan ti asawana. Wenno ti kwarta a rumbeng ko maapara iti pamilya, ket matalian iti arak. Ti hostility iti nagbayta ni Ben, ken ti baket na ket sarming ti adu ariri iti uneg ti pamilya gapo iti bisyo. Ada pay ket di maysa, aparteng sa diay at tinangat na ti maysa. Abuti ti arak asaan na met niya amo no aniya ti linaon na. Kasano no sabidong dayta? Kasta tayo kadi at tao. Uray no amo tayo amadi ti maysa a banag. Ket itultuloy tayo latta gapo iti bisyo. Daytoy ti maysa an naunek a pagdarti drama. Ti kinarigat ti agbalin, abulsek iti kinapudno gapo iti panagbartek. Ni Ben ket maysa a kontrapuesto iti kinasingpat ni Tom. Bayat ani Tom ket agbisbisyo iti trabaho iti tenga ti taaw. Ni Ben ket agbisbisyo iti panagbartek iti kalsada. Daytoy ti supapak a masao, ti pagtinagan ti karma. Ti maysa a mangububra, ket agdanto ti nasayaat a masakbayana. Nyem ti maysa a mangayayam iti biyang na, ket maysa laing abuti ti arak ti pagpatinggaana. Ita, usigin tayo met ti sasaoda may papan iti panagadal idiyay kabisera. Ni Lisa ken dagiti gagayem na, kas ken fe, ket adaan iti gundaway nga agadal iti maysa nga universidad. Nyem ania daytoy adamag a makitkita da isuda idiyay, parke imbes nga adada iti iuneg ti classroom. Daytoy ti maysa adakkel, apakadanagan ti maysa a naganak. Ti pananghited iti amin a kasapulan ti maysa nga estudyante, ti panakabayad ti tuition fee, ti panadpawit iti balon, nyemno ti ubing ket mapanlaeng aglanglangot idiyay parke, saan kadi a maysa a panakatalyaw dayta iti sakripisyo ti naganak. Masapul apo negen tayo ti panangusig iti psikolohiya ni Lisa. Adda ka di ti presyo king kuana? Wenno mabalin analukoy laeng iti saan anasaya at abarkada. Ti parke ket maysa a lugar ti pabuya, maysa a lugar ti pasyada. Niem iti maysa nga estudyante, ti parke ket mabalin a mangibaga, iti maysa a sarsarita, ti panaglibas iti pagrebengan. Ti panagsasao dalisa ken ana maipapan iti kurso, ken ti panagturpos ket mangipakita iti dua a sirmata. Ti maysa nga agtartarigagay amang lipas iti kinorigat, ana, ken ti maysa a baka nalabit a malawlawan iti namay, Lisa. Iti daytoy a podcast, masapul adawaten tayo ti reaksyon nyo. Kas maysa a naganak, kasano ti riknayo no maamo anyo ati anakyo? Ket adda gayam iti parke bayat nga adda ko maiti klase? Ni Mara, uray no maysa a nasingpet nga ina. Ket mangrugin a maramanan ti pait ti duda. Ti panagsarita da Mara, kenitatang na maipapan iti ama ni Lisa, ket maysa a nauneg a backstory. Maamoan tayo ani Mara, ket addaan iti napait a napalabas. Ti ama ni Lisa, ket maysa gayam a manluloko. Daytoy ti rason no apay akas taunay ti panangipateg ni Mara ken Tom. Ni Tom tinangisipat iti sugat ti napalabas. Dinggenyo ti boses ni Tom bayat ti panagtawag ng manipud iti barko. Marignatyo kaditi static ti linya? Saan laeng adayta ti static iti teknolohiya? No diket ti static iti rikna ti maysa nga OFW. Ti panangitultuloy na iti panagtrabaho. Iti tenga ti taaw, ti kinadayo na iti pamilya. Ken ti kanayon a panakadanag na, no nasaya at kadi, ti pagbanagan ti kwarta, apawpawit na.
Daytoy ti Rimans. Iti kagimongan nga Ilocano, ti Rimans ket saan laeng a kwarta. Isukit maysa a blood money, a naggapu iti lingit ken sakripisyo. Ni Tom ket maysa a simbolo ti pudno a banwar. Ti siman nga uray no adda iti kabilegan ti daluyon, ket ti pamilya na latta ti adda iti isip na. Niem adda maysa a paset ti sarita amang paritok iti barukong. Ti riri maipapan iti bingay. Anya daytoy a bingay? Pikwarta a naggapu ken Tom, ket nagbalin ka di a pagririan ti pamilya? Ti panagkidaw ni Ben, wenno ti panakailugar ti kwarta, kadagiti saan a nasken a banag, ket maysa a dakes a senyales. Ti pamilya ket rumbeng koma a nagkaykaysa iti panangaywan iti bunga ti sakripisyo, ti OFW, nyem no ada dagiti tataw iti lawlaw amang kitkita laeng, iti grasya, imbes ati banog, ditoy amang rugi ti riri. Kas maysa nga eksperto iti podcast, kitayk titignay ni Mara ditoy. Isu ti gatekeeper ti kwarta. Nasken na napigsa ti determinasyon na, amang saluad iti masakbayan ti pamilya na. Ngem masapul met ti panakaawat manipud, kadagi ti kameng ti pamilya. Ti panagsarita da Mara, ken ti tatang na ket mangipakpakita iti maysa a rungsot. Ti dakes a kababalin ti ama ni Lisa, ket mabalin kadi a tumalinay di ti dara ni Lisa. Wenno mabalin kadi ni Tom, ti agbalin a hupeper para ken kuana. Daytoy ti maysa a dakkel a pakarigatan iti drama. Ti linaon ti nature versus nurture. Denggenyo manen ti panagawid di Ben, kalpasan ti Bartekna. Ti reaksyon ti baket na ket, saan laeng a naggapu iti unget, no di ket naggapu iti panakaupay. Adamay sa apaset sa diyay a kinuna ni Ben. Iminoman numakit iyarak, adyak naggastos. Kasano ka di asaana a naggastos, no ti kwarta a pinaggastos na, ket naggapu iti pagrebengan ti balay. Daytoy ti maysa a kinaloko amang isingay iti dakes a supapak. Ti panagdiwur-diwur iti kalsada, ket maysa a pabuya ti kinarabaw. Ni Ben, ket maysa a pamawag kadagiti amin a lalaki. Ti arak ket saan naliwliwa, no di ket maysa amang dadael iti integridad ti pamilya. No iturong tayo met, ti panunutayo ken ni Ana, isu ti binnatog ni Ben. Bayat ani Ben, ket mangitaliaw iti kwarta ken bileg. Ni Ana, ket mangus-usar iti panawen na tapno, agadal ken tumultulong. Uray no nasakit ti patong na, uray no nabanog iti uneg ti universidad, adalata ken kuana ti resilience. Daytoy ti maysa, kadagiti kang runaan a tema ti masakbayan. Tinamnama ket saan a naggapu iti grasya, amat nagmanipud iti langit, no di ket naggapu iti kinagaget ken kinasisingpat. Iti sabsabali a bangir, ni Lisa ket kasla maysa, asarming ti agtutubo ita, apanawen analaka a maalukoy. Ti parke iti sarita ket maysa a metapora. Ti parke ket lugar ti kalayaan, nyemno ti kalayaan ket awan ti disiplina, isu ket agbalin a panakadadael. Ti pannakakita da Lisa, ken fe idiay parke. Bayat ti klase ket maysa, a betrayal ti talek tinagannak. Ni Tom ket agbisbisyo, iti tao tapno laing adda pagbayat iti tuition fee, ngem ni Lisa ket agbisbisyo iti pasyar. Kasano kaditi mang tariman iti daytoy apan nakadatlag ti talek? Daytoy ti maysa a rumbeng a pagpanunotan dagiti estudyante nga agdengdenggeg iti daytoy a podcast. Tunggal piso a pawit tinaganakyo, addaan dayta iti maysa a sarsarita ti rigat. Addaan dayta iti maysa a monolog ti liday. Isu ngano adda kayo idiayu nagti classroom, laglagi penyo ti boses ni Tom, laglagi penyo ti banok ni Mara, ken laglagi penyo ti kinasingpat ni Ana. Bayat nga umasasidek tayo iti patinga ti drama, maamuan tayo met ti maipapan iti supapak.
Tikar maket saan laeng adakes abanag. Daytoy ket may samet agungguna para itinasayaat atignay. Ni Ana, uray no kasta tirigat na. Ket sigurado nga adanto tinasayaat a masakbayan na. Nyam dagiti karakter kasken Ben, wenno ni Lisa no saan na abaliwan titignay na, ket masangod ti pait ti bukod da tignay. Ni Mara ket may sa simbolismo, ti may sa asining ti panagbiag. Kasano ti agbalin anatayl na ititinga ti dake sa damag? Kasano ti agbalin anapig sa bayat nga adda ti asawa iti balasiw taaw? Tipan nakipagkunana iti tatang na ket may sa apanang bagkat iti krus ti pamilya. Ti kinasingpat ni Tom tinanghited ken kuana iti pigsa, ngem ti genetic a kinasubeg ni Lisa ket may salata akarit. Denggen tayo manen ti pammakaamo iti patingga ti drama. Ti panakaibigbig dagiti tattao iti likudan ti DZWT 540, ni Steph Mero iti surat, ni Virgie Paclay iti direksyon, ni Dante Martinez iti musika, ken ni Joffer Anas Basit iti teknikal. Daytoy a produksyon ket maysa a testimonya ti kinalaing dagiti Ilocano iti sining ti radyo. Nyem ad-ado pay nyem iti pabuya, daytoy ket maysa a misyon, ti mangted iti pamawag. Iti daytoy a 90 a minutos a deep dive na awatan tayo kaditi pudno a kaipapanan ti masakbayan. Saan laeng a daytoy ket maipapan iti masangwan a panawen, no di ket maipapan iti presente at tignay tayo. Ti masakbayan ket maysa a bunga ti inaramid tayo ita. No kasken ana tayon nga agisisingpat, nasaya at ti supapak. No kasken Ben tayo amang liwliway iti pagrebengan, saan tayo nga agururay iti nasaya at abunga. Daytoy ti sarsarita ni Tom, ti siman amang namnama iti nasaya at pamilya. Daytoy ti sarsarita ni Mara, ti ina amang salsalbar iti urnong. Daytoy ti sarsarita ni Ana, ti estudyante at tumultulong. Ken daytoy met ti sarsarita ni Lisa, ti ubing a masapul a makasursuro iti kinapateg ti edukasyon. Ken siyempre, ni Ben, ti mangipalagip ka ni atayo at ti arak ken Bartek, ketawan ti nasayat a maited na iti biyag. Agbiag ti pamilya nga Ilocano. Agbiag ti kultura tayo iti radyo. Kinagtuloy ko ti panakaawa tayo iti, supapak ti dakas a kababalin. Agaman kaniya tayo amin iti panagimdeng iti daytoy a podcast. Namnamek a daytoy a 90 a minutos, a panakilinawag ket ng ited kada kayo iti maysa a baro, asermata maipapan iti masakbayan. Aging nga iti sumarno a deep dive dito YouTube, agtalinad kumaan na singpat ken na pudno ti tunggal maysa kaniya tayo. Agyamanak unay iti panagtatarabayo iti estasyon ti DZWT 540, ken iti daytoy a podcast production. Ti masakbayan, isukat adda kadagiti ima tayo. Isurat tayo ti maysa a sarsarita a pagyamanan tayo, inton dumteng ti supapak ti nagaget a linget, ken napudno a panagayat. Dios ti anghina kada kayo amin, dagiti kapamatigan, dagiti naganak, dagiti OFW, ken dagiti estudyante. Sapay komata adda nauneg a leksyon a nagtalined iti pusoyo. Daytoy ti patinga ti podcast drama reaction tayo, ngem ti biag ket agtultuloy, ken ti masakbayan ket sipisiping a mangururay kani atayo.